Fofzéngte Part vun Captain Toad Treasure Tracker. Ech begréissen iech zréck. Dës Kéier gëtt dat Ganzt hei nokommentéiert, wëll ech dat elo maachen, fir iech eng besser Qualitéit ze weisen, wëll d'Levels ginn elo salzeg, wollt ech scho selzeg soen. Level 13 dann, d'Geheimnis vum Goldräich. Mir kucken eis elo u wat dat ass. Aller guten Dinge sind drei heescht den Titel an dir wäert elo och gesinn, wisou dat esou ass. Den Toad ass hei also erëm an der Lava an dir mierkt, d'Lava ass goldeg ginn. Dat ass kee gutt Zeechen. Nämlech eisen Dragadon, misst esou heeschen, ech si mer net méi sécher, deen ass och elo goldeg ginn an dat gëtt net flott. D'Erklärung och elo, wisou ech dat hei ëmmer elo wäert bësse méi nokommentéieren oder ebe méi zesummeschneiden. Den einfache Grond ass éischtens, ech ginn elo hei bäi, wéi den Ball ausgesäit, ne? En ass richteg salzeg, den Drakaton, ne? Et kommen elo Levels dobäi, déi sinn och nach deelweis méi luck-based. Dat gesitt der elo zum Schluss vum Part vläit eng Kéier e bësse méi. Mee domadder kann ech iech garantéieren, dat d'Parts ëmmer bäi 20 Minutten ëmmer bleiwen. Dat do war elo scho e bësse méi knapp, ne, wéi der dat gesitt. An hei gesitt der elo déi Tippsteiner. Muss een och gutt oppassen, wéi een dat mécht, ne. Sou, dat hu mer schonn den, esou en éischte Step vun hei gepackt. Mee wann ech éierlech sinn, dat hei Buch elo ass natierlech e bëssen too much fir Nintendo, wa se elo den Dragaton am Goldeschen eng Kéier weisen. Awer hätten se solle richteg maachen, hätt den Dragodon misse jo bal sëlwereg sinn am aneren Deel, am zweete Buch mengen ech. Wéi gesot, e bëssen nokommentéiert dat Ganzt hei an ech kucken ëmmer e puer Saachen da selwer ze erfannen an ze kucken an esou ass dat. De System eben ass hei ganz simpel, et ass, kann een nennen, Zwëscheboss. Voilà, elo mat emol opgepasst, well déi Dierch muss de och nach gesinn. An do ass elo e Kristallchen, dee gi mer eis elo nach sichen. Dee gi mer eis ganz gutt sichen. An dann geet et leider net duer. Jo, sou stierft een dann. Et ass e gudden opgebaute Level. Menger Meenung no ass et, hätten se dee sollen als zweet maachen an awer keng drëtte Kéier deen Dragadon dra bréngen. Ech wees net, ech hu bessen meng Problemer domadder wanns de elo e goldege bréngs an mee jo. Mir maachen dat also nach eng Kéier elo hei. Waarde mer mol als éischt eng Kéier of, da leeë mer lass. Dir mierkt also hei, ech hunn elo erëm direkt de Problem, ech ginn do elo erëm egal wéi getraff. Ech wees net, aneschters wär dat net méiglech bal. Sou, hei waarde mer och eng Kéier kuerz of. En ass richteg salzeg. Eisen Draach. Freut mech net wat ech eis elo do erëm gerappt hunn. Et ass wierklech ab und zu fir sech d'Aen aus ze krazen. Sou, dat do war och lucky dat et duergaangen ass. Déi Meedef hei mat de verschidden Ebenen, mat de Flamen, grad mat deene Placken do, déi opklappbar Placken nämlech sinn, déi gréng, wéi soll ech soen, et ass bëssen konfus. Well ab und zu mengs de d'Flam géif elo nach erëm do duerchkommen, ne? An hei steet och elo Gott sei Dank Gott, richteg. An dir däerft iech och elo denken, wisou geet dee elo erëm alles do, voilà, do war och lucky dat ech net getraff gesinn. Wisou ginn ech erëm déi Kristaller sichen obwuel ech se hunn? Ganz éierlech, ech weess et net. Et ass einfach esou eng Situatioun. Ech huelen elo op am Viraus dat Ganzt an ech weess och neni net wéini ech wat bréngen wäert. Dofir wäert ech ëmmer dann bëssen och eng Kéier alles nach maachen, dat wann et eng Kéier elo ze laang gëtt, Beispill ee Level wou ech eng hallef Stonn mech beschäftegen, da gëtt dat natierlech erausgeschnidden. Sou, mir kréien do Gott sei Dank elo Schroom a mir ginn eis elo do séier erop maachen. Sou, domat hu mer och den drëtte Kristall, dann ass dat Thema emol vum Dësch. Hei ass e bëssen eng, mir sinn an déi Passage fir d'éischt Kéier, wou zum Däiwel muss ech dohin? An jo, lo waarde mer mol eng Kéier of. Mir bereeden alles hei vir, ech testen de Level e bëssen un. An elo denken ech awer sou lues awer sécher, no der leschter Kéier wou en sech hei mech ublose kënnt, probéieren ech, riskéieren ech et. Voilà, an domadder kréie mer nach vill Mënzen derbäineen, ne? An elo mierkt der dann, dat d'Lava och erëm vum Himmel gefall kënnt, wuertwiertlech. An da giff ech soen, mir riskéieren et elo. An ech fannen déi Passage hei ass eng Kéier sau gutt gemaach. Dir mierkt also hei elo mat der Lava do och nach eng Kéier opzepassen. An dann, dat do kennt der vun deenen anere Levels, mir hunn eropzelafen an that's all. Ech weess net, déi eng Säit sot ech, ass gutt dat Dracadon sou e groussen Opwand krut huet, déi aner Säit soen ech mer sou, nee. Schreift mer och an d'Kommentarer wat haalt dir dovunner, sou aller gudden Dinge sinn 3 am Sënn vun Dracadon just dräimol ze quetschen. Dat ass natierlech och Mario-Logik bëssen hannendrun. Mä jo, dann huet en alt déi drëtt Kéier eng Bëtz vun eis krut. E goldege Stär, deen e bëssen ënnergeet bei engem goldegen Draach, och éierlech dat gesot. Mä jo, that's life. Mir kucken eis elo un, wat d'Challenge wor. Där kennt euch bësschen denken, dat ass erëm déi Tippsteiner. Ech hat ufanks geduecht, et wär eng Goldmënzens-Challenge, mee nee, et si lo Tippsteiner, déi mer mussen zéngmol beréieren. Do kënnt och erëm esou eng mysteriéis Kaart, dat ass och einfach den Tutorial, also net Tutorial, mee den Farm-Level. Mee jo, ech loossen elo hei nach eng Kéier, ginn ech dann direkt, dat ass eben och elo de Pluspunkt bei der ganzer Saach, dir gesitt elo direkt vu Level zu Level och Missiounen dann direkt hannendrun. Dat krut ech och vun engem gesot, dat wär elo ze gutt, dat ech et ëmmer zum Schluss géif drunhänken. Mee ech soen och eng Kéier do eppes elo aneschters, Et deet mer leed, wann ech verschidde Leit net dat maachen, wat se gär hätten, wa se et solle wëlle sou hunn, da solle se wann ech emol och eng Kéier selwer sou Videoe maachen, well et sinn esou Personnagen, ech nennen elo keen Numm, déi einfach och selwer d'Videoe kënne maachen. Dat heescht, se kritiséieren d'Let's Player, wéi se hire Stil maachen, an dann selwer kréien se näischt op d'Rei. Wou ech perséinlech soen, ech maachen, wat d'Leit gären hätten, maachen ech nach net sou, mee et sinn awer verschidde Leit, sou lues gitt erëm schlappen oder. Ech maachen deen hei Stil och fir mech perséinlech, wëll ech och éierlech gesot ëm sou gesinn, ech hat, also et war elo, ech spoileren net, mee et gëtt e Level an engem anere Part deen ech och schonn opgeholl hunn, dat ass de Part 16, der wësst et, ech hat eng Kéier de Problem mat där Drecks, also Dreckskanoun, dach, jo, kann ee sou nennen, op Lëtzebuergesch gesot. Ech wees net op dat just bei mengem Gamepad ass, déi huet Bugs dran einfach dat ech net näischt méi ka maachen de Moment an jo dofir ass dat hei einfach sou eng Safety fir mech an ech wees och selwer 40 Parts 40 Minutte Parts sinn net ok, do hunn ech komplett äert Verständnes gehat sou an ech just elo hei dat do gemeeschtert eng Kéier kuerz ofwaarden an dann huet der elo ee salzege Bendy Kéi beim salzegen Dragodan beim feieregen Dragodan och hei. Hei ass och sou eng Challenge, lo gesitt der et lo dee Moment, do hat ech mir bal an d'Box gemaach wierklech, well mat deene Flamen, du weess net, gees elo duerch dat gréngt, déi gréng Placken oder net. De Level ass gutt opgebaut, do kritiséieren ech net, mee et ass wierklech, huet dat elo missen dräimol sinn. Schreift mer an d'Kommentarer wat der dovunner haalt. Meng Meenung no wär et zweemol duergaang, eben mat mam éischten a mat deem doten do als extra schwiereg Gitzel, mee bon. Also nach eng Kéier fir déi Leit, d'Kriticken, déi kënnt se ëmmer erabréngen, mee Ech weess net, wann Dir wësst och mat wéi engem Programm ech schaffen, dat ass Windows Movie Maker. Do hat ech och elo eng Diskussioun mat engem elo wéini, dee wollt gären dat ech do eppes Neies ausprobéieren, mee sorry, ech hunn dat elo, ech maache Youtube dëst Joer ginn 10 Joer wou ech Youtube drop sinn an keep the old traditions, keep the old rules géif ech emol einfach soen, halen ech gär bäi. Deet mer leed wann ech iech dat elo net op Adobe oder soss eppes maachen. Mee jo, mam Toadette gi mer elo op grouss Erausfuerderungen a mir gesinn dann d'Shy Guys an am Shadow souzesoen, am Donkelen. Mir kucke mol wat fir de Level am dat ass. An jo, sou ass dat. Wéi gesot, al Traditiounen dobäi gehalen an jo. Wann der net wëllt, dann, ech weess, dir gesitt hei bäi mengem Youtube-Video iergendwou ass den Deabonnéier-Kanal oder et forcéiert iech jo kee Video nozekucken. D'Leit, ech weess mat deene Leit wou ech gutt sinn, déi kënnen dat ab und zu maachen, aner Leit, da sinn der déi och, déi kommen all Schaltjoer emol eng Kéier erop an dann gëtt genörgelt. Bon, ech erklären elo den hei Level, dat ass eben esou een Tempel-Level kann een nennen, wou d'Luuchten méi ginn natierlech, ne, mir hunn do déi Feierdénger an hei weess ech wat d'Challenge ebe wor dee Moment, nämlech du solls net erwëscht gi vun deene Shy Guys. Ech probéieren dat elo bei First 2, mir kucken ob dat elo geléngt. Elo fir den Ufank gesäit et mol gutt aus, well mir hunn och scho e Kristall krut. Sou. Et ass een komesche Level am Sënn vun déi Shy Guys ginn der wierklech op d'Schlappen. Dir wäert elo gewësse Moment och gesinn, wat de Problem bei mir beim éischte Mann hei war. Well hei hunn ech och opzepassen, wou gesäit dech e Shy Guy, wéini gesäit dech net, wann s de am Gank stees, ne? Bon, natierlech ass elo hei och ze soen, se sinn wierklech e bëssen blöd programméiert, Shy Guys, se kucke just ëmmer ee Bléckwénkel oder sou. Mee jo, deen do mei een laanscht d'Bake ginn. A lo kucke mer mol eng Kéier e bëssen dat Ganzt hei un. An do kënnt och eng witzeg Passage. Du mierks guer net, datt déi Feierblumm do un Ufank do ass, ne? An do ass och eng kleng, e klenge Podest, géif ech et nennen. A mir waarde mol einfach of, well do ass deen eben deen nächste Raum. Do ginn esou zwee Shy Guys an engem gewëssen Takt hin an hier. Hei huet Toadette Problemer eng Rübe ze kréien, ne? Dat ass och gutt elo do. Do mierkt der, sinn och Flamen. Do hätten se kënne bësse méi creepy maachen, dat d'Shy Guys och iwwer d'Flamen ech kënne gesinn. Hunn se elo net gemaach. Wéi gesot, Shy Guys, se kënne warscheinlech näischt dofir, mee bon, esou ass dat. Ech gi lo eng Kéier zréck, wëll ech gäre wéll déi do Shy Guy och nach bashen. An do muss ee bësse pauséieren, dofir ginn ech mol op déi déi kleng Stell do sichen. Ech gesinn eben ëmmer ab und zu déi Flam. Ech hunn d'Lut aus, dat ass och wierklech en Tipp, dee kréien ech ironescherweis eréischt um Schluss vun dësem vun dësem Versuch gesot, datt ee soll seng Lut ausmaachen, fir dat Scheigeisteg net direkt gesinn, déi kleng Luucht. Dat ass einfach reng logesch opgebaut, wann s du eng Lut iergendwou blénke gesäis, gees natierlech gär kucken, wat dat ass. Och a Scheigeil. Sou, deen do hat mer gebatcht, dat heescht mir si bësse roueg. Hei ass da schonn d'Zil, mee dir mierkt, do feele mer nach zwee Kristallen an ech war mech elo bëssen op d'Sich gaang no deenen. Wann ech éierlech sinn, hat ech dat do, et war e grousse Feeler, dir gesitt elo gläich wisou. Ech weess wou ee kann sinn. Een Kristall. Mee lo, lo passt op, lo kënnt eng funny Zeen. Ech hat do mech net méi akrut. Well déi Flam lo do am Eck geblosen huet, ass do lo eng aner Flam, e klengt Liitchen ugaang an doduerch gëtt de Kristall aktivéiert. Menger Meenung no bis elo dee beschten Kristall, deen ech bis gesammelt hunn an dem ganze Projet. Well ech hat dat do och éischtens mol net beim Eric oder sou gesinn. Et war wierklech e Rätsel fir mech. An ganz spontan, wëll ech mech an den Eck do gestallt hunn, eng eng Ronn gemotzt hunn, géif ech mol einfach nennen, ass et mer gelong. An wisou net? Sou, lo gëtt bësse glimpflech. Well. Mir ginn erwëscht, well mer net oppassen mat deenen Drecksmaueren an ech kréien och esouguer laanscht d'Baken an elo ass d'Situatioun nämlech sou, mer Lauf Toadette Lauf, ne, dir gesitt och dee Shy Guy do, en ass e bësse plöd, géif ech mol einfach soen, mat P geschriwwen, ne, P-L-Ö-T, ne, mä jo, esou ass dat. Mir kucke lo natierlech nach hei dat elo ze finishen. An do mierken ech dann mäi grousse Feeler, hätt ech einfach just op der Säit do gekuckt, dann hätt ech meeschtens de Schlëssel do fonnt. Ja, da fënne mir och mol d'Dier net, dat heescht d'Toilette war e bëssen belämmert. D'Donkelheet kënnt dem Toilette net ze gutt. Sou ass dat. An dann ass do emol, hat ech geduecht, äh, leider net, mee dann gesinn ech do, wat eben d'Zil war, fir do eranzekommen. Da komme mer erëm op déi aner Säit vum Level. An da kënne mer e bëssen hei zesumme spillen. Mir elo hei mat de Planzen, dat sinn der 3 Stéck, déi kann een och sou guidéieren, datt déi sech selwer do treffen. Dir gesitt et, dat war et. An do ass dann een drëtte Kristall, deen ech iwwerall gesicht hunn. Ech hunn opzepassen, ech hoffen einfach, datt ech iergendwou Schrumm hei kritt. Ech mengen, voilà, do kréien ech e, Gott sei Dank. Mee dat war och mat der Planz erëm wierklech Chance, mat der Flam, datt se mech do net getraff huet. Domat hat mer an engem éischte Versuch déi 3 Kristalle krut. Leider net d'Challenge gepackt mat vu kengem Shy Guy entdeckt ze ginn. Wierklech duerch déi Topegkeet dat ech do net opgepasst hunn, dat ech do iergendwéi schif stoung. Mee jo, esou ass dat. Domadder gi mer nach eng Kéier elo déi nächst Challenge kucken, wéi déi do geet. Dat geet elo ganz féx, e klenge Speedrun souzesoe fir iech. Voilà, dir wësst wat den Challenge ass, da ass net vill dozou ze soen dee Moment. Mee et ass och bëssen eng nerveg Challenge, wann ech éierlech sinn. Do ass och scho rëm knapp gewiescht, dat dee mech do ënnen net gesinn huet. An esou ass dat. An elo ass eben hei erëm déi längste Passage, géif ech nennen. Do ginn ech wierklech safe, andeems ech probéieren, déi Shy Guys do nach eng Kéier mat deenen zwou Poretten ze klaken. Voilà, do hunn ech erëm ongewollt, oder war et gewollt, ech weess et schonn net méi, erëm dee Kristall aktivéiert. Also schreift mer, Eric, du kucks dat och nach ëmmer zu. Menger Meenung no war dat do elo déi beschte Method, fir e Kristall ze fannen an deem Spill. Déi Knifflesmethod nennt man einfach sou. Sou Toadette. Dat geschitt da wann eng Planz dech mat Feier bespäizt, ne? Ech maachen do e klengen Duell mam mat der Planz, frot mech net wisou. Ech hätt am Fong och kënnen eng Porrett notzen fir déi Planz endlech do ze treffen, well ech ginn am risky Momenter hei an, ne? Voilà, a lo maan ech hei de Yolo-Trick, dat ech eben, ech kann et net aneschters maachen, ech hunn eng eng Porrett verluer ënnerwee an dofir lo ofwaarden, bis de Shy Guy sech gedréint huet. An domadder hu mer dann och dee Level mat där Challenge gepackt. Et ass wierklech mäin Zil, fir iech 100 Prozent an deem Projet hei duerchzekréien. Bis elo ass et mer gutt gelong, et si mëttlerweil bal 50 Levels vu 70 gespillt ginn, mee esou ass dat. Voilà, mir ginn dann an den 15. Dat gëtt elo eng. Rutschpartie op der Neonrampe. An do maan ech e bëssen fir de Cyan erëm e kleng Gefalen, e bësse Speedrun-méisseg am Sënn vun Challenge als éischt, well dat ass och de séierste Wee. Dir mierkt also wat sou eng Neonramp ass, dat ass sou e bësse Casino-méisseg. Domat och en Thema fir haut, wéi ass et bäi iech mat sou Casino-Saachen? Op der Fouer zum Beispill, an den Lunaparken hu mir se mol ëmmer gemaach an der Zäit. Ech weess net wéi dat haut alles esou extra Nimm. Mä jo, hei kritt een da bëssen de Feeling zréck. Ech fannen et gutt gemaach, esou ëmmer erëm ofwiesslungsräich Level huet dat Spill. An dir mierkt hei eben, wat ech elo probéieren ass fir, wat ass de But vun deem Level? Jo, e bëssen wéi an engem Pinball Level ronderëm ze fléien. De Ball ass fort, to dat ass de Ball mëttlerweil, ne? Huet Nintendo awer natierlech de klengste Charakter missen huele fir esou een Pinball nozemaachen, ass och e bësse fir de Kapp ze rëselen, mee esou ass d'Liewen. Voilà, dir mierkt wierklech elo déi 5 Knäppecher ze drécken an et ass net sou einfach fir sech do erofzesteieren, fir erofzerutschen. Do ass och do dee Kristall wollt ech mol net, mee dass an dat do ass mol einfach gegléckt. Mee jo, wat geschitt lo wann ech déi 5 do gedréckt hunn? Da geet do déi kleng Dierchen op an da kann ech op d'Zil goen. Méi ass et net. Voilà, dat do packt mer och net. Et ass wierklech net sou einfach. Mee ech sou bleiwen dobäi, et ass e Level, den ass vläit kuerz a knapp gehalen, ass vläit fir iech nozekucken e bësse langweileg gehalen. Mee dat do war et. Mir hunn et gepackt, mir sinn ni an déi Lächer gefall an dat war och d'Challenge dee Moment. Domadder weisen ech elo nach wat an de Lächer stécht als nächst an da si mer schonn zum Schluss vum Part ukomm. Dat heescht fir déi Leit déi elo scho rëm keimen, munnech hei 20 Minutten nokucken. De Moment ass elo kaum, da kann ausmaachen, et kënnt soss näischt méi ausser déi do Level ebe mat de Lächer. Wann iech awer interesséiert wat do dra war, well iech d'Spill interesséiert, kënnt der roueg nach kucken. Sou, mir ginn dat Ganzt elo hei kucken eng Kéier am Detail. Also sou, keng Ahnung, an den Lunaparken, do war ech als Kand net dovu wech ze kréien. Ech weess net wéi et do iech gaangen ass, a wann s de awer haut driwwer nodenks, et ass fir ze Kapp ze rëselen, ne? Naja, do gi mer, domadder gi mer hei elo mol kucken, wéi mer do erëm zréckkommen, well domadder kréie mer den éischte Kristall. Bësse komesch zwar gemaach, déi do Passage, mee am Fong och logesch, well du muss iergendwéi erëm do erofkommen an du hues am Fong just do déi Passage, wou ech elo grad hei stoung, fir iergendwéi kënnen Eroztrëppelen natierlech uewen wanns du komm bass, de Rescht ass alles eng Rutschpartie. Sou, do ass mer leider net gelongen fir an dat Lach do eranzekommen, mee that's life. Ech kann e klenge Fazit och vum Projet maache bis elo. Ech sinn déck zefridden domat, och wann heiansdo Leit meckeren d'Parts wären ze laang gewiescht, mee ech sinn éierlech, et sinn awer och grad déi Leit, ech weess net, Super Mario Bros waren 10 Minutten eréischt ze kuerz a wann dann eng Kéier 30 Minutte muss kommen, ass dat natierlech och erëm ze laang. Da muss et wierklech ëmmer 20 Minutte wuel sinn. Ass déi iergendwou opgeschriwwen fir d'Let's Player? Ech weess et net. Voilà, hei gëtt elo deemol Trick gemaach, wou d'Ciel mech ëmmer drun erënnert, Hal deng Géigner fest, dann hues de d'Liewe méi einfach. Et ass net sou evident ëmmer och, dir mierkt elo eben, de Gameplay verbessert sech am Sënn vun, wann ech elo spillen an net ronderëm spacken, kënnt méi Gescheites vläit ab und zu dobäi eraus. Natierlech, wann ech elo hei e bëssen nokucken a ronderëm spacken, kënnt net vill Gescheites beim Spacke raus, ne, da wësst der Bescheed, jo. Dat war dann d'Logik vum Dag an hei ass e bëssen an MLG-Trick gewiescht, du kanns och sou zwou Placke gläichzäiteg mateneen treffen. Wosst ech net, et geet, et ass cool gemaach, vläit ass dat nach eng Kéier vum Speedrun an hei mierkt der, et geet och nach eng Kéier esou perfekt. A wann ech elo nach déi drëtt, déi fënneft lescht Plack do géif kréien, dann hätt ech en epesche Run gehat, nämlech bei 3, 3 Versich. Speedrunner Trick wär gutt gewiescht. Sou, kréie mer dat hin? Nee. Frot mech net wéi ech do erofgerutscht sinn, ech weess et net. Ech hoffen dann och, datt iech dat hei awer elo gefält, dat ech eben alles zesummeschneiden, fir dat et ëmmer ënner 20 Minutte bleift an. Bon, natierlech, Nodeel ass, déi gewësse Salzmomenter kommen elo net méi zum Virschäin, mee Salzmomenter bis elo am Spill hunn ech just gehat, wann den de Buttek hänke bliwwen ass am Schéissen. Sou, dat war et dann fir dëse Projet, fir de, also fir dëse Part. Et geet nach laang virun, well dir gesitt elo hei och nach zum Schluss, ech hat gemengt, et geet bis Level 18, mee et ginn der nach vill méi. Ech mengen, et geet bis 25, 26, mee bon, esou ass d'Liewen. Fir déi Leit déi nach dobäi waren, hei kënnt nach e klenge Spoiler mat der Giftkanalkanone. Bis nächst Kéier, maacht gutt, allez ciao ciao.